Talent portion. Dali. Nahiya kay daddy. Mas malaki kasi tiyan. Dance, dali. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Ipakita mo ang iyong galing. Diyan na uli, dyan. Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3. Exercise ba yan? Yung mga exercise nyo mag-ama? Ha? Up, 2, 3, 4. Upo kayo pareho. Upo daw. Sabi daddy, oh. Dali, oh. Tayo daw, daddy. Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3. Basta na wala eh. Tami man kayo eh, no? Tami.